Okay, final kipan tai le, final. Thingpi le insung mi. Te, apo nom bi be yo, pong mu khalou ho. Pong mu khalou ho, yo. Kona ka sonu, ka sonu, ka sonu, ka Anai, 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 ai, bola, anai. Ah, nal te ve na. Yum so yo. Akeng lang jo kang san ni. Ah, apple that ji. Nal sa me. Bat, bat. Bat tam. Na mi nau bat tam he. Pai te. TKRC first football tournament final match. Apa tu pa si. Kichep jing lai hin, tua kichen hi Thingpel FC le Insungmi FC. Thingpel FC le Thingpel FC le Insung. Akichep lai tahi. Tenu man mezin. First half masangin Insungmin goal naltah khat Thingpel langa ana pe tan ahi. Ahijongle phat amalai jin. Kichep pen mama min. Athim thei le uvin. Tuchung hi, tuin, the first ever TKRC Futsal Tournament hi champion ahi aram ti hi. Mi jouse dipcha le, dipcha anei tah ahi jeh hin. Avelou kisih ding ahin, hijeh hin. Hoilai muna chi a hijongle tua hi. Final kichep jing lai hi, hichu. Goal! Goal! Thingpel, Thingpel! Bel to, Thingpel! Thingpel! Ana khum kita hi. Kichep jing lai hi. Final match hi to ita. Idol pa, idol pa. Idol pa, idol pa. Bo, hello. Chule, round bia kichep hi third place. Third place kichep hi. Hello. Khat khat khat. Koimo? Ah. Malaysia lupai masa, mu kese mul. Third place a kichep, round 2 a kichep ho, Kanan A le Kamaji. Third place a kichep lhonin, final match hi round A a kichep in ahi. Bole, bole. Chipa chan jap chu. Ke, ke, ke. Ke, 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 ke. Thousand, thousand. As, agui tam dan e. Allah, Johnny. Hey, sei wo nia, ala ka bi ong lo bi lai bi. Ah. Arrangement kisulong tamtah um intin. Ani amu be be. He na mu be be, mu lou hi chu na pa. Bata hi te. Hen ti chu la. Hen ti chu la. Ama hen ti na to ko mang pa hi cha hen. Khola gul ma pas. Chong kale bang chu la. Go! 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 Insungmi FC na chun goal pakhat na khum kit tauvin ahi. Final chu le an tiam. En. Ah, kholo, ele. Insung Mi FC jong kichilhai mama jingin. Goal khat toh, goal khat toh. Defense jong kichilhai mama jingin. Oi hi, champion ahin lah dan tu hi. Mi jouse, hetnom le kitcha chule ahi ta jeh hin, abilong ni kisei diu ahi. Hiche mo hi thei hen, a board a chu ahin, a goal scorer ahin. Tuin tu koma hin. Kisonpi um ta le monpi um ta. Wow. Koima, koima goal ki. Lun betang. Ami goal ba khut chom chakat. Fuck you, bol do, fuck you, bol do. Aha, mut beta. Aha, mut. Thu ka ja ho ju, ka thusei ja pha jouse ni chi wa pon na beng wai tin. Amai kai microphone mu chama kai ni ke ni. Ke lo nai lo, kum ja. Lu so re, lu so re, kham pe ta re, lu so re. Ke lo nai lo, ku jang kun ja ni na ha be. Ayu, ayu ve channel le. Dam me, tu lo lo me mu yu bu. Ako point, ama in tu lai ta ahi. Bora, bora. Ngong na khat, lol na khat nei se in tu sei la sa. A sa jat ahi se in. Eiho, TKRC, i bang se nau len ta khat ahi. Tunia TKRC member ho, ang ta khon ho koma. Ka sei nom chu, football hi ei pao va, ipi ti kisei ham. Ahilou hon, ana ngai uvin lang. Ahilou hon jong. Remind kibol in tuni la uvin lang. Ei pao va football hi pehlum. Adi e, adi e. Pehlum kiti ahi. Pehlum. Lutpu va ahi pon na. Lutpu pai pi a lutpu ahi pon pehlum. Eiho ei pao va chu football hi pehlum kiti ahi. Tuin final match first half ana kichai in, second half ache lai ta ahin. Kichep anom le jeng in, benom aum le jeng in, tuhin, yo, Malaysia sunga dinga YouTuber, kinei mi themkhat aumin, influencer nei themkhat aumin, amahon live abol jaja jeng uvin. Hijeh hin koi tabang. Lai TKRC tuni tournament live hung velou hon jong dinga hi nasatah a pan alou ahi. Hoi, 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 hoi. Hoi, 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 sir, sir. Ngaidam tup tang. Ngaidam tup tang. Okay, okay. Okay. Okay, thank you. Okay. Na ja diu le lungset in player ho. Hey, hey, to. Let's go, Sony, na. To. To la. Mani ya bu thai. Inside the football field. Aso chu la. Final decision is under judge. Football ground sunga final decision chu judge pa ahi. Kata, kata. Chipa pum len chu lai na number song hol pa jong chu. Tuhin. Sim lu noi kin leng le hoi di ya. Lamkai lui tamtah in jong lim akila uvin. Chi in jong le Facebook ham. Hu chi kai chi la. Player ho, lungset tah in, calm down. Baby, calm down, calm down. Ati banga chu. Calm down, body. Nom tah in kichep diu ahi. Hijeh in, player ho, lungnem uvin lang. Tuni Minute dang kichim louvin tin. Oh my God. Hey, kipa kei sang sang yo. Vado. Tamkhat nim thi, tamkhat nim thim, jachat hoi. Nale, kap ta, kap ta. Kei jong tu chun, kap ta lung ka del kilai. Pai ta bang. Kuya, kap ta lung kila nong mai yang le. Sama kila pon. Kap man sama kila pon, free out kap ahi. Tuni hin, i ola hin, molpi um tah tah. Tamtah akimu in, YouTuber, TikTok, football tamtah jong akimu in. Ijeh inem in, ama chani hoi kipa thu kisei nan. Tua finals match goal result chu Thingpel 2, Insungmi 1, Thingpel 2. Final match goal result, Thingpel 2. Thingpel 2, Insungmi 1. Tua hi second half ahitan. Hiche man nop lheh jengin. Player ho, player ho, please come down. Ready, come down, come down. Player ho, lungset tah in lungning tah in kichim uvin. Na kichim u hangin. Vet nom uvin. Chi lut le kinga chu ke na. Tua chu lut le kinga chu ke ball. Goal a. Tuhin mi tamtah chu tuni cup toh ina kijakhom jah jah jing uvin. Tuni Salpa, officer ong. Thank you, sir. Thank you very much. Kichep anom in. Kei vang kichai thei thei hihen lang. Jan khoa kei lang phun kitoh khom na kati dan. Lengom bol tau te lo, lengom. Alu tang kita chu la ding dan dan. Ka ati ka. Ngang mama kita. Te ho, lungset tah in. Makhan sa nai bu. Ha, chimin kichim utin. Ko ti tu la. Amang, kitoh kha ding hi. Hai khat ko ite. Okay. Enge, player ho chun referee pa koma chu isei diu. Ilungdei isei diu chu ahi nai, hijongle. Isi lang sei to hitin. Ke, Thingpel ho, phong bol kipe. Penalty. Penalty ta, phong ya le penalty ta chula. Okay, please, clear. Come down. Okay, player ho. Referee decision is final decision. Referee decision is final decision, player. Anom che, anom che jeng in. Hiche final match kiti chu. Khat in akhum le, khat in akhum peh peh. Khat te ho. 2022 World Cup final match kihoudoh mong mong e. Sir, saya home ka zo pa. Nungai ngai chang kho kan ka nei ve, lungset tah in. Be nom he jong le chun, nungai lung ku lin. Player ho, lungset tah in ngen teng o hite. Football kiti hi, games and sports kiti discipline ahi. Games and sports hi discipline ahi jeh in. Discipline nei dan kichim u hitin. Johnny! Johnny, Johnny, Johnny! Athum chu ahile, Kanan le Kamaji ana kichem in, Kanan in goal get, goal get in, goal lona ana nei tan ahi. Athum. Sorry, sorry, Kamaji ho goal get ana jo e. Athumna chu Kamaji ho ana la tan ahi. Third place chu, the first ever TKRC. The first ever TKRC futsal tournament. Minthing ho le na Thingpel ho. Third place goes to Kamasi FC. Kamasi FC, aman mo, khut beng o. Third place chu Kamasi, I don't know. Kamayi hai, Kamachi hai, kahepon. Kasei sei chu non na kilah to tauvin. Kamaji. Henge, avel vel sei da tan kating. Hung han nan sang ni vin nan. Kamaji FC chu third place ahitai. Kamayi. Kamayi FC chu third place ahitai. Team ho, player ho khat cha thu la lai bu hi. Nal sa sa, kap ta, kap ta. Top score tampi ni. Kuchi pan kap ya na. Microphone yo. Tuni TKRC tournament bol. Microphone sa kei ni sing. Hello. Anom mama jeng in. Anom mama nge. Insung mi, pen soi ana to am. Ka be lo. Insung mi si. Wow, wow. Aban le. Thingpel, Thingpel pen soi ana to am. Ka be lo. Hey! Hey! Okay. Ita ba final match ta. Hai. Mang lo. Final match a kicho mene kipeng do me. Thanggulen. Lungsen hoi sa ve. Okay, medical team. Player injure ham, injure ham. Akho poi medical team jong fit thana kiu mena. First aid. Ke ke lusa le me. Chare, chare. Ambulance home in. Chem shi bu. Aboi poi. Pi nga kitom ding mo. Chare, chare. Pare tare jing ko ram le ra bu. Thingpel FC, Thingpel FC. Okay. Wow. Insung mi FC. Hey, boy, boy, thong la lai, thong la lai. Kino, kino, kino. Thong. Zebra kati hi goal akhum kati na yon. Nale, nale, insung mi. Match anom che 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 in. Lilung chu kini le le jing in. The first ever TKRC Futsal Tournaments champions goes to, champion goes to. Isu mo, ipa ni odo lo mo. Kanu, kanu. TKRC. Okay. Akichai te. Kichai te. Selin. Selina. Okay. Oh, okay, team. Siama, power bank. Oh. Jano me.